Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Nurul Amin. Toi añí bout lamba cómoi foijjonto YouTube or maze video hóbor ókkol tulat asé, aijja ek bosóror uore foijjonto video ókkol lamba lamba hóbor ókkol tuli. Folostin ar Israel or babute ar international ground or hóbor ókkol añí ki goijjí, tuli onorar moto cover ókkol goijjí. Toi kintu añí hono video r maze añáre onora deikko de nái. Kiyólla hoile kintu dekíle 25 August or maze illa añí zeéñtte protest gorír 25 August or maze, ei time ot añí kessú, añáre ekkán onora deikko de asé, kintu giya baade ar no dekó. Toi añí foila bar, onorar muúntu foila bar video loi ere mani muúntu házir aiccí, ar añí onorar asín foisa ókkol diyum, ar añí hoçé táki Bormat hoçé aicílam, ere hoçé así, inor babute añí ki goijjum onorare asín foisa ókkol diyum. Toi añár nam óilde Nurul Amin. Toi añí ehón camp or maze Baluhali area táki. Toi Bormar maze Busidongor hárir, Busidongor uto Tombazar, Tombazar or dóure Gufi, Gufir dhákot añí ossor ekkán fara asé, ziyanor maze añí táktam. Toi ere Baluhali area táki. Toi foila cúruttún añí onorar muúntu video loi házir ói, ar video zibá loi házir ói, ibar maze onorare añí hono hóbor no hoiyum. Kiyólla hoile foila bar onorar muúntu añí video loi házir ói, añí hóbor hoi félai cúndor no. Toi añí fottí bar hono video loi illa muúntu aibar ziyum illa hono ki nái, guarantee nái. Toi añí ódde faceless, mani face sára zilla añí onorare hóbor ókkol diyat así, illa diyat tákiyum. Kintu atikka utikka maze maze zeéñtte cómoi loi gorai fari, kiyólla hoile illa gorí muúntu aiyóre video gorán gorí ze bana, te hoi fare beca beci duk, zetará bana de asé muúntu illa video loi tará beca beci hosto gorí bana de. Toi ekka zin faceless así, ekka eddur hosto no. Toi endilla gorí bana, video ókkol incállah sár muttún banat tákiyum, incállah, Allah toufik dile muúntu zeto bosór fán banai fari banat tákiyum. Toi sirif Folostin Israel or babute banaiyum endilla hono nái. Baáror babute banaiyum endilla hono hotá nái. Toi area r babute yó specially video endilla hóbor ókkol banan dilla manúic nái asóle. Toi házir Rohingya ar endilla fura duniya endilla miyai zoi banan asé, kintu añí uggúa specially sirif international baáror hóbor ókkol banai dilla asé, kintu beci bái ende request gorí diya asé, mani area r hóbor ókkol hoibolla. Toi añí area r situation ókkol cúndor bála no lage de tolla buli ore, camp or situation ar endilla halot cúndor no lage de tolla buli ore, añí area r hóbor ókkol asé cover no gorí, incállah sár muttún añí area r hóbor or yó, zendilla baár decor hóbor or cover gorí cúndor gorí detail loi, report loi, endilla area r hóbor or yó, endilla cúndor gorí report loi, ar detail loi añárar muúntu rakí. Toi añár torfóttun dilor bútottu cúkuriya, ze bái ende añáre hono video man no dekí baade yó, ze bái ende support gorí zar, aijja foijjonto support goré, endilla gorí support gorí de aijja 5000 or uore foijjonto añáttu subscriber asé YouTube or maze, manúic endilla asé. Hár din video tuli 2000 or uore foijjonto manúic ókkol añár video deikkó, 5000 or uore foijjonto endilla highest video endilla asé añáttu. Toi dilor bútottu cúkuriya, ó bái endilla zune añáre no dekí baade endilla gorí support goijjé. Toi añáttu ekkán buzón táido endilla, añáre deké dóile bái ende añáre aró support gorí. Ei hísabe añí muúntu sár muttú ódde endilla lattat ai faijjum endilla hono no. Endilla maze maze, maze maze incállah añí muúntu fura fura añárar muúntu endilla video loi aibolla buli fura fura kucíc ókkol gorim. Toi añár torfóttu beca beci cúkuriya ze bái ende añáre subscribe goijjé asé, aró añí request goijjum de ze bái ende endilla sai baade subscribe asé no goré de asé tarare subscribe goríbolla buli añár torfóttu request tákibo. Toi ze bái ende etodin foijjonto support gorí aiccé, tarare dilor bútottu cúkuriya. Toi bái ende añáre video share goijjé, comment or maze tarif ókkol goijjé, en hodún bái asé zune direct WhatsApp or maze tuwaiyóre aiyóre añár loi hotábattá ókkol hoiyé de, endilla beca beci bái ókkol asé, tarare añár torfóttu dilor bútottu cúkuriya. Toi ze bái ende endilla interest goré de asé hóbor ókkolore, endilla video ókkol zin asé, endilla historical video ókkol asé, endilla in zetará saá de bái ókkol asé, tará channel subscribe gorí rakíba. Toi incállah añí banat tákiyum lamba time foijjonto, zeto foijjonto Allah añáre basai raké, eto foijjonto añí kucíc gorat tákiyum, onolla buli yó, Rohingyalla buli yó, añárar ze Rohingya bái ókkol asé, fottí ekzonolla endilla faida óde endilla ham ókkol gorat tákiyum. Ere onora zin añí hóbor ókkol hoiyum, ere incállah añí fura fura kucíc goijjum, fura dua endilla bekar hóbor, bekar video ókkol onora añár ei YouTube channel ot no faiba. Toi Israel Folostin or babute ók, Rohingyar babute ók, hár din 10 minit, 15 minit, yá 20 minit time dile hóbor ókkol endilla tula tuli daily fottí din tuli de asé. Toi fottí din tuli onora support goró, yá toba no goró. Añí kiyá no dóri sair, añí tulat así, añáttu dilor maze acá asé de hondilla ei Rohingya bái ine, añí Rohingya uggúa bái hísabe fottí bái añáre fura support gorí zaibo de. Yián dilor maze rakí añí kintu mehénnot gorat así, hár din Folostin Israel or babute, Israel Folostin or babute, ar international zin dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol asé, iín añí cover gorat así. Toi incállah sár muttún añí Rohingyar babute yó, óde zin ki ókkol asé, hóbor ókkol asé, iín añí banat tákiyum. Ítaralla buli yó banaiyum. Toi házir ehón Rohingyar babute ehón beca beci cúndor gorí boyan gorí de manúic ókkol asé, onora hoi faro. Toi DBR asé, Arkan Time asé, baade Arvision asé. Endilla aró ki ókkol asé, endilla news or bana de endilla aró gura gara ki ókkol asé, news channel ókkol asé, ar ítara ki ókkol asé, endilla page ó asé, Facebook or maze cúndor gorí onora buzáibolla buli ore, koumor hóbor ore, fottí ekkán ore buzáibolla buli kucíc gorí de endilla. Koumor fottí ekkán abas ore duniyar muúntu loi zaibálla bóli kucíc gorédde, endilla beca beci asé, tarár dilor bútottu cúkuriya. Ar zedún Rohingya báiyain ókkol asó, fottí ek báiye endilla koumor fáidalla bóli ar cúndor goríyore zetará ham gorédde asé, ítarare onora hámaka dilor bútottu support goríba. Zin alti falti hoóde video tuli bout dilla gorédde asé, ínore onora support no goijjó, ínor zoriya kiyólla hoilé ze community asé ar community mazé function ókkol asé, onora tarare support goródde óile ítara tháribo de, iín goillé malla koume support gorédde en tháribo, etor mazé zin gom ham asé en dahá no zaibo. Toi añí hár ek din video banai, fottí din zodi video banai de, añí fottí din uggwá video banai fari na, cómoi loi dur banai fari de. Toi añí historical video ókkol beca beci banaibálla bóli kucíc gorí de asé, kintu añí banai no fari cómoi zoriya. Toi ar uggwá bái añár asé, ze báiye endilla historical video gorí, foila sátta mazé uggwá fare, duwá fare, mehénnot gorí, zeddur kucíc gorí fare, eddur historical video ókkolor beca beci don, furana history ókkol, ar ehón live solor endilla history ókkol beca beci cúndor gorí explain gorí, onorar muúntu endilla bái ibá onora dekódde, channel ibáre onora ki goríba, subscribe goríba. Toi bái ibáre onora support gorí zaiba, ar zin añí banai no fari de ki historical ókkol asé, banaibálla sair, añí e bái ibáre ínore banabai. Ar hono history bóli hotá nai, aró beca beci endilla important video ókkol bana, zinor zoriya onorattú no sirf onorar fuainde sá dile fuaindottu de beca beci faida óibo. Endilla educational part, ar endilla general knowledge, ar endilla beca beci entertainment endilla video ókkol e channel ibár mazé uçé. Toi iín añí banaibálla, añár topic ó accíl iín banaibálla bóli, kintu añí banai no fari de, kiyólla hoilé cómoi loi banai no fari, tolla añí daily, daily, daily uggwá añí news tuli, zinor zoriya añí no fari, e bái ibáye iín babote goré, bái ibáre añí beca beci añí nize support gorí, onora bái ibáre support gorí.